Vakıt azalacak. Çöllär çiçek açacak. Boşluklar artacak. Er depremleri sıklaşacaklar. İnsannarın en büüünä hem varlıına görä, büün her musulman olan inançlı insan zamanın sonu geldiini haberli. Hem dä onnarın kendi gözleriylän görer, hem biler, ani biz bitki zamannarı yaşêêrız. Peygamber Muhammed, mir ona hem bereket, şindi hepsimizi bizä kıyamet gününün ayırıntılı bir tanıtımı braktı. Bütün ümmet hazır olsun. Ama neyä hazır? Ölmää mi, yoksa Allahın istediini erinä getirmää mi? Hepsi insannıın ölümünä mi sebep olmak, yoksa onu altın üzyıla mı götürmäk? Şeytanın insannık için hazırladıı kaderi kötülüklerini mi beklemää, yoksa Peygamberimizin, mir ona hem bereket, istediini erinä getirip, insan yaşamalarını en gözäl olacaanı bir dünnä kurmaa mı? İnsannarın en büük hem en varlı, deerli nedän bizä zaman mesajını braktı? Eer licem hepsi belliysä, hem hiçbir şey diiştirämezsäk, ya da yapabilir miyiz? Yaparız. Peygamber Muhammed, mir ona hem bereket, bölä buyurdu: Topluluumuzda sonuncusuyuz, hem hesap sorulacak ilkleriyiz. İnsannarın en büüü hem en varlı, deerli nedän bizä zaman mesajını braktı? Eer licem hepsi belliysä, hem hiçbir şey yapamazsak, diiştirämezsäk, ya da yapabilir miyiz? Yaparız. Peygamber Muhammed, mir ona hem bereket, bölä buyurdu: Toplulukların sonuncusuyuz, ama hesap sorulacak ilkleriyiz. Bu sadecä yapabileceemiz diil, her işi diiştirmemiz lääzım olduunu annêêrız. Ümmetin üstündä büük bir sorumluluk var. Peygamber Muhammedin, mir ona hem bereket, neetini erinä getirmeliyiz. Her bir-birimiz bu soruları cuvaplarına zamanı geldi. Bän kimim? Kimin ardına giderim? Peygamber Muhammed, mir ona hem bereket, kimdir? Büün Allah için ölmeyä hazırız deeriz, ama Allah için yaşamaya hazır mıyız? Doorunun hem kararlı işlär yapma zamanı geldi. Kıyamet günün karşısında sessiz hem suskun insannar, kalan hepsi şeytana çıra. Kaçırma. Kıran ayın 10-unda, 2022-nci yılda halklararası canlı konferenţiya "Global krizisi. Peygamber Muhammed, mir ona hem bereket, bizim için kimdir?"